Hola chicos del canal de YouTube, del canal de Sheila Skipper Corazones. Por fin me compraron los materiales para hacer slime. Bueno, esto yo lo tenía de hace mucho, por eso aquí es la pintura para hacer el color de slime. Esto es lo que se necesita para hacer slime. Búscalo. Claro, miren esto. Miren la ega. ¡Qué pote! Aquí es que vamos a echar el cloro. Aquí. Y aquí claro que se hará. Lo primero de siempre, esto. Vamos a ver primero si está destapado o qué. Sí, está tapado. Sí, miren. Yo creía que tenía como una cosa ahí. Y no tiene nada, está bien. Vamos ahora a abrirlo para poder coger la eguita. Vamos a hacer una slime mini. Vamos a hacer una slime tan grande porque esta egg es nueva y no la quiero ver. Yo creo que más de ahí. Ahí. Ahí está. Ahora vamos a cerrarlo. Miren la cantidad que eché yo. Y bueno, se me olvidaron el color y el brillo. Ay, ¿qué creen? ¿Qué pongo? A ver, cámara, di, ¿qué pongo? Vale, ¿qué color cuál te gusta más? ¿El rosado, morado o azul? Me vendría bien el azul. Pues cógelo. Vale. Aunque ese azul marino que es también mi favorito. Azul claro y azul marino son mis Claro, favoritos. vamos a coger este azul que está hermosísimo. Vamos a coger... ¿Estás segura que así? Se trata de cogerlo así. Yo creo que así fue que lo cogí. Oh, miren. ¡Wow! Miren chicos, aquí ya va notando el color. Uy, que se me olvida hacer... ¡Ay! He pintado el dedo. Y el gel. Primero hay que como batir bien. Pero yo creo que ya se está haciendo, mira, así el gel. Mira. Creo que esta egg es mágica, ¿eh? Sin gel ya de una vez se está haciendo, mira. Wow. Prima. ¿Primero es el color o eso? No, el escache se le echa después que está listo. Ok. Vale. Vamos a escachar este clorito. Aquí. Claro. Tenemos cuidado. Tenga mucho cuidado. Ahí está bien. Y aquí. Bueno chicos, aquí voy. Oh, miren, ya está cociendo como. Creo que Ese ya como está. activador. Para Miren, que lo active. Wow, chicos, miren. Es que es una slime mini y ya se está haciendo. Pero creo que me está saliendo. Solo es removiendo tanto. Tienen que remover mucho para que se vaya a hacer rápido, miren. Ahí está. Miren como estoy removiendo para que se vaya a hacer rápido y que se le vaya a pegar todo, miren. Casi no se le pega nada, ¿vale? Un poco más. Yo creo que ya está bien de activador. De activadores para que se le peguen los demás. Y es que ya está ahí. Miren, ya creo que ya está ahí. Bueno, llegó yo. Como es como primera vez que yo hago un slime, no sé si me va a salir. Primera vez no, segunda vez porque hicimos uno la otra vez. Sí, eso fue en Megacentro, pero... Sí, primera vez y lo hicimos nosotros mismos. Qué mal, todavía no está.
Todavía no se estira. Ay, Dios mío. Wow, pero se estira y está pegajoso. Yo creo que echar más un poquito de ega. Bueno, chicos, hay que echar más ega. Ay. Bueno, chicos, ya está. Vamos a ver. Vamos a ver cómo se remueve. Bueno. Ya. Bueno, chicos, sí, terminó el resultado, pero no creo que quede tan bien. Pero bueno, a que se remueva, se va a poner bien. Pero esa fue mi segunda vez hacer un slime. Estirable y hermoso. Pero lo que es eso, es que las duras de no sé. Chila. Bueno, chicos, hasta aquí se terminó este video porque voy a tratar de activar más este slime. Está bien pegajoso. ¿Vale, chicos? Suscríbanse. Ay, chicos, como les cacha. ¿Qué que le eche cacha? Lo dejé así. Pero hay que, para que se haga, mira que no te pegajoso, para que también la escarcha no Bueno, se pegue. sí, vamos a darle pause al video hasta que esté bien.